Bisig Peskov. Ur wech e oa ur vamm-gozh hag a oa o chom gant he c'hazig koant en un ti bihan. Un deiz he devoa graet yod d'he c'hoan. Lakaet he devoa un asiedad war an daol vras eviti hag ur skudellad war an douar evit ar c'hazh. Pisig bihan, bremañ emaon 'vont er-maez da gerc'hat koad d'ober tan. Setu amañ da voued, bez fur ha dreist-holl arabat dit pignat war an daol. Miaou, eme ar c'hazh. Ha kuit ar vamm-gozh. Kenkent ha serret an nor e oa lammet ar c'hazh war e voued ha lipet gantañ e skudellad. Hag evel m'en devoa naon c'hoazh e oa pignet war un daol vras da zebriñ yod ar vamm-gozh. Met n'en devoa ket bet trawalc'h, nann. Neuze en devoa lonket ar pod soubenn hag a oa bod ouzhpenn. Setu neuze ar vamm-gozh o tont en-dro gant he berr-keuneud d'ober tan. Sell 'ta, emezi, pelec'h emañ ma yod ? Ha hi da sellet war an daol, da sellet war ar fornigell, da glask e pevar c'horn an ti, met ne wele netra en-dro dezhi. Bisig bihan, gouzout 'rez-te pelec'h 'mañ ma asiedad yod-me ha pelec'h 'mañ ma fod-soubenn ha ma loa-bod ? Ya, mamm-gozh, gouzout a ran, amañ emaint e-barzh ma c'hofig moan. Debret int bet ha te ivez a vo debret. Ha klok, setu lonket ar vamm-gozh gantañ diouzhtu. Hag hi neuze er-maez d'an daoulamm ru. Dirak an ti e oa ur wezenn, hag e beg ar wezenn e oa un neizh, ha war an neizh e oa ur big. Setu aze ur c'hazeg hag a zo tev, eme ar big. Kof am eus ha kof egon, eme ar c'hazh, rak debret em eus kalz. Ha petra 'teus debret 'ta, bisig bihan, da gaout ur pezh kof evel-se ? Petra 'm eus debret ? Feiz un asiedad yod, ur pod soubenn hag ul loa-bod, hag ur vamm-gozh goude-se. Ha bremañ eo te a vo debret ganin-me. Ha klok ! Setu lonket ar big hag e neizh. Hag ar c'hazh war an hent bras, met naon du en devoa c'hoazh. Un tamm pelloc'h war an hent e oa en em gavet gant daou bemoc'h koant ha lart. Setu aze ur c'hazig hag a zo tev o devoa lavaret. Kof am eus ha kof egon, eme ar c'hazh, rak debret em eus kalz. Ha petra 'peus debret 'ta, bisig bihan, da gaout ur pezh kof evel-se ? Petra 'm eus debret ? Feiz un asiedad yod, ur pod-soubenn hag ul loa-bod, ur vamm-gozh, ur big hag e neizh, ha bremañ eo c'hwi a vo debret ganin. Ha klok, setu lonket an daou borc'hell roz hag ar c'hazh war an hent bras. Met naon du en devoa c'hoazh. Neuze e oa tremenet dirak ur park ha gwelet en devoa ul labourer-douar gant e gazeg hag e arar. Setu aze ur c'hazig hag a zo tev, emezañ. Ha kof am eus ha kof egon, eme ar c'hazh, rak debret em eus kalz. Ha petra 'peus debret 'ta, bisig bihan, da gaout ho pezh kof evel-se ? Ha petra am eus debret ? Feiz, un asiedad yod, ur pod-soubenn hag ul loa-bod, ur vamm-gozh, ur big hag e neizh, daou borc'hell roz, ha bremañ te a vo debret ganin-me. Ha klok, setu lonket al labourer-douar, ar gazeg hag an arar. Hag ar c'hazh war an hent bras, met naon du en devoa c'hoazh. En ur prad e oa div itron o pourmen en o saeoù gwenn. Hag unan he devoa lavaret Setu aze ur c'hazig hag a zo tev. Kof am eus ha kof egon eme ar c'hazh rak debret em eus kalz. Ha petra 'peus debret 'ta, bisig bihan, da gaout ur pezh kof evel-se? Petra 'm eus debret? Feiz un asiedad yod, ur pod-soubenn hag ul loa bod, ur vamm-gozh, ur big hag e neizh, daou borc'hell roz, ul labourer-douar, e gazeg hag e arar, ha bremañ eo div itron hag a vo lakaet e-barzh ma c'hof don. Ha klok. Setu lonket an itronezed en o saeoù gwenn. Hag ar c'hazh war an hent bras, met naon du en devoa c'hoazh. Un tamm pelloc'h en devoa kavet neuze ur c'hoadour kreñv o pilat gwez gant ur vouc'hal vras. Setu aze ur c'hazhig hag a zo tev, emezañ. Ha kof am eus ha kof egon, eme ar c'hazh, rak debret em eus kalz. Oh, petra 'peus debret 'ta, bisig bihan, da gad ur pezh kof evel-se? Ha petra am eus debret? Feiz un asiedad yod, ur pod-soubenn hag ul loa bod, ur vamm-gozh, ur big hag he neizh, daou borc'hell roz, ul labourer-douar, he gazeg hag he arar, div itron en o saeoù gwenn, ha bremañ eo te a vo debret ganin-me. Biskoazh kemend-all, eme paotr e vouc'hal, deus amañ 'ta, loen fall, ma vo gwelet diouzhtu. Hag eñ da reiñ ur pezh taol bras, ha setu digoret kof ar c'hazh. Hag e-maez e gof e oa deut neuze an div itron en o saeoù gwenn, Al labourer-douar gant e gazeg hag e arar, an daou borc'hell roz, ar big hag e neizh, hag ar vamm-gozh he devoa adkemeret he loa-bod hag adlakaet ar yod e-barzh ar pod-soubenn hag a oa neuze d'ar gêr war he fouezig-kaer. Echu eo ar gontadenn. Ma oa re verr deoc'h, bugale, e vo adkontet ur wech all.